Васкакан вакка сикет. Ун пек пулса ан тухтӑр тесен ҫӗнӗ хваттерсене ҫынсене яриччен ҫурт-йӗр пахалӑхне лайӑх тӗрӗслемелле. Шантарнӑ вӑхӑт тӗлне палӑртнӑ ӗҫсене вӗҫлемен подрядчиксен хваттерӗсене уйрӑмах. Ютон компани Шупашкарти Афанасьев урамӗнчи икӗ ҫурта иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ хута яраймасть. Мӗншӗн-ха? Ҫӗнӗ пӳрте кӗме хатӗрленӗ пайташсем 2014-мӗш ҫулхи раштавран вара хурав кӗтеҫҫӗ. Шаннӑ кайӑк йӑвара пулманнине пуҫтарӑннӑ халӑх икӗ ҫул каялла ӑнкарса илнӗ. Купалама пуҫланӑ ҫуртри хваттерсемшӗн маларах тӳлесе хунӑ пулин те, ҫӗн пӳрт ӗҫкине паян та ирттерме май килмест вӗсен. Мы живем 7 человек. Хваттере 2014-мӗш ҫулхи ҫу уйӑхӗнче туянтӑм. Ҫурта хута яман пирки хальлӗхе эпир ҫичӗ ҫынран тӑракан икӗ ҫемье тата шӑллӑм урӑх хваттерте пурӑнатпӑр. Панкрута тухма пуҫланӑ Ютон компани палӑртнӑ ӗҫсен 90 ытла процентне вӗҫленӗ. Ҫынсем хӑвӑртрах ҫӗнӗ вырӑна куҫасшӑн. Ҫакна тума пулас автопарковка вырӑнне туса ҫитереймен пирки никӗс айне шыв кӗни чӑрмантарать. Ненужные действия мы сделали. Шывӗ кӗместчӗ вӑл. Подъездран тухакан парковка валли шӑтӑка хӑйӑрпа хупласа лартман пулсан ҫурт-йӗр таврашне кӗрсе тухмалли вырӑн пулмалла тесе ӑна хуплама ыйтрӗҫ. Пӗрмай ҫумӑр ҫунипе ҫапла пулса тухрӗ те. Халь пӗр ӗҫе икӗ хут тума тивет. Кунсӑр пуҫне ҫуртӑн аялти кӑшӑлне пачах хупламан. Подъездсенчен кӗрсе тухма пусмасем те ҫук. Вак-тӗвек ӗҫсене вӗҫлеме компанин укҫа ҫук. Халӑх пӑшӑрханать. Кӑлӑхах тесе лӑплантарать строительство министрӗ Владимир Михайлов. Синяя птица микрорайонти хӑпартма пуҫланӑ икӗ ҫурта туса пӗтермеллех. Пӗрне ҫак уйӑхӑн вӗҫӗнче хӑтламалла, тепӗрне вара ҫулталӑк вӗҫӗнче. Ӗҫсене хӑвӑртлатас тесе строительство министерстви Шупашкарти кал-кал ӗҫлесе пыракан ытти компание пулӑшма ыйтнӑ. Отдел Финстрой тата 58-мӗшпе 115-мӗш строительство пӗрлӗхӗсем ҫынсене хваттерсемпе тивӗҫтерес тесе хӑйсен вӑйӗсене пӗрлештерме килӗшнӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов.